דא געווען דא א איד אין ארץ ישראל וואס איז געפארן קיין אמעריקע מאכן געלט, ווייל ער האט געהאלטן פאר א חתונה פון א טאכטער, און האט זיך געדרייט דארטן דריי וואכן און האט גארנישט געמאכט, האט אפילו נישט געדעקט דעם ticket, מיט חרפות און בושות איז ער ארויפגעגאנגען שפעטער אויפן פליגער צוריק פארן, קיין געלט האט ער נישט געמאכט, ער גייט ארויף אויפן פליגער און ער זעט די פלאץ וואס מען האט אים צוגעגרייט, איז לעבן אים האט מען צו אוועקגעזעצט א איד וואס איז גאר א ברייטער, א גאר א ברייטער האט אים פארנומען א האלבע בענקל זיינע, ער זעט ווי גיי איך זיך דא אזוי מוטשען 12 שעה אויפן פליגער, נאך דריי וואכן וואס כ'האב נישט געמאכט קיין געלט, און ער זאגט אלץ פון הימל, אלץ פונעם אייבערשטן. בטחון. ער איז געזעצן אזוי אויפן פליגער, דער פליגער איז אנגעקומען דא אין לאנד אריין, איז מען האט מודיע געווען, פון די פאליציי האט מען מודיע געווען אז מען זאל נישט אראפגיין ווייל מען דארף דא א בדיקה בטחונית, בודק זיין יעדן איינעם עקסטער, מען גייט נאכנישט אראפ. זאגט ער אז אינעם רגע דער וואס איז געזעצן נעבן אים דער ברייטער דער האט געהערט אז מען גייט דא א בדיקה, האט ער געזען ווי ער ווערט בלאס און ער איז אומרואיג, ער זיצט אומרואיג און בלאס, אין די לעצטע מינוט איידער דער שוטר די שוטרים זענען אנגעקומען לעבן זיין בענקל האט ער אים געגעבן א ווארף א קאנווערט, א envelope האט ער געווארפן צו אים, ער האט נישט געוואוסט ווי דאס צו זאגט, ער האט געוואלט צוריק ווארפן ווייל ער האט געציטערט וואס דא טוט זיך, וואס האט ער אים דא געווארפן, שטייען דא שוטרים, ער האט געציטערט וואס דאס איז, אבער ער האט שוין נישט געקענט אפילו צוריק ווארפן ווייל ער האט מורא געהאט אז די שוטרים וועלן זען ווי ער ווארפט צוריק, וועט דא ווערן לעבעדיג מיט ביידע מען נעמען מיט קייטעלעך. בקיצור האט ער צו מורא געהאט שוין צוריק צו ווארפן ווייל ס'איז שוין געווען צו שפעט מורא געהאט די שוטרים וועלן זען, האט עס אריינגעלייגט גלייך אין קעשענע, שטילערהייט. און למעשה וואס איז געווען, אז די שוטרים זענען געקומען, מען האט גענומען דעם ברייטע מענטש האט מען גענומען גלייך מיט קייטעלעך טאקע. מען האט אים גענומען מיט קייטעלעך, און דער אינגערמאן איז געווארן אביסל פארציטערט ווייל ער ווייסט דאך נישט וואס איך האלט דא אין קעשענע, ער האט נישט געוואוסט וואסערע קאנווערט האט אים דא אריינגעלייגט, ער ווייסט נישט וואס ער האלט דארט און געווען פארציטערט. שוין, האט מחליט געווען זיך א הימעלישע זאך אלץ פון הימל, שוין, ער איז אריבערגעגאנגען די בדיקות אין לוד, איז ער אריבערגעגאנגען אין airport דארט אין די בדיקות, איז ער געווען, ער האט געהאלטן א שטילע תפילה צום אייבערשטן אז אז זאל ער אלץ אריבערגיין בשלום, ער ווייסט דאך נישט וואס עס גייט דא, וואס ער האלט דא אין קעשענע, און ברוך השם איז אריבער אלץ בשלום. ער איז געווען אזוי פארציטערט, מאכט געווען ער מאכט עס נישט אויף ביז אין שטוב, ער איז געווען פארציטערט, ער איז אנגעקומען אהיים, פארשלאסן ביידע טירן, און ער האט געגעבן א מאך אויף די קאנווערט, איז געלעגן דארטן דרייסיג טויזנט דאלער, דרייסיג טויזנט דאלער. ער האט אויפגעהויבן א טעלעפאן צום ראש בית דין דא אין ביתר, רבי הערשל בראווערמאן צו ער קען עס, צו ער מעג עס נוצן, האט ער אים געזאגט יא ער מעג עס זיכער נוצן, ווייל ווייל די שלטונות וואלטן עס זיכער צוגענומען פון אים די געלט, ממילא איז, בקיצור. האט ער געזאגט אז ער האט אים האט אויסגעזען אים האט אויסגעזען אז דאס איז די ערגסטע וואס מ'האט אים דא אוועקגעזעצט לעבן אים, דעם ברייטע מענטש איז די ערגסטע זאך, און דייקא פון אים האט ער געמאכט די געלט די דרייסיג טויזנט דאלער, אין אמעריקע האט ער נישט געמאכט קיין פיאסטער. און וואס איז די לימוד פון די גאנצע מעשה? אז דער מענטש דארף מאכן השתדלות, ער האט געדארפט פארן קיין חוץ לארץ, אבער נישט פון זיך דרייען אין אמעריקע האט ער געמאכט די געלט, דארטן האט ער נישט געמאכט קיין קיין פיאסטער האט ער נישט געמאכט דארטן, קיין פעני האט ער נישט געמאכט דארטן, נאר ווי האט ער געמאכט די געלט? דער רבונו של עולם האט עס געשיקט אויף א אנדערן וועג, אויף א אנדערע סארט וועג האט ער עס געשיקט, אויף צוריקצוועגס. דאס איז די טייטש אז די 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 תוצאה האט קיין שום שייכות נישט מיטן השתדלות. די תוצאה איז בכלל נישט געוואנדן מיטן השתדלות. דער מענטש דארף מאכן השתדלות. ווען ער פארט נישט קיין אמעריקע וואלט ער עס נישט געהאט די דרייסיג טויזנט דאלער ווען ער פארט נישט ארויס אויפן פלי. אבער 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 למעשה איז דאס נישט ארויסגעקומען פון אמעריקע פון דעם מאכן דארטן געלט. די תוצאה האט גארנישט מיטן השתדלות. ממילא איז זיי רואיג, זיי רואיג, דו מאכסט די השתדלות, זיי רואיג. דאס איז פונקט ווי די דריידעלע, א דריידעלע דרייט מען, איז א גוטע שפילער וואס קען גוט שפילן דריידעלע, וואס קען ער מאכן? נאך אסאך דרייעראציעס, סיבובים, נאך אסאך סיבובים, דרייעראציעס, זיך דרייען נאך נאך אסאך מאל די דריידל, אבער צו ס'וועט פאלן גימל צו שין ווייסט נאר די אייבישטער. און ממילא דארפסטו אוודאי מאכן השתדלות, דו מוזט דרייען דריידעלע, ווייל אז דו העסט נישט דרייען וועט גארנישט זיין, דו מוזט דרייען, אבער דו מוזט דרייען, אבער אבער פון דעם דרייען שטארק און מיט נערוון וועט גארנישט ארויסקומען, וועט גארנישט זיין, פון דעם דרייען שטארק וועט גארנישט זיין, ווייל ווייל מיט דעם דרייען שטארק וועט נישט, וועגן דעם וועט נישט פאסירן קיין גימל. און אזוי האט דערציילט יעצט א איד וואס איז געקומען צוריק געקומען פון קערעסטיר, ער איז געפארן, א איד וואס האט נישט קיין געלט, ער איז געפארן צו רבי שייעלע קערעסטירער, און ער אנגעקומען דארטן אין בודאפעסט, און נארמאל בדרך כלל זאגט ער מיר, מען קומט אן אין בודאפעסט, איז א מענטש וואס האט געלט, נעמט ער אדער א driver, אדער א קאר, און ער פארט אזוי אריין פון בודאפעסט קיין קערעסטיר. איינער וואס האט נישט קיין געלט, זאגט ער ס'איז דא איינמאל א טאג איז דא דארטן א טענדער, א מיניבוס. איינמאל א טאג וואס פירט פון בודאפעסט קיין קערעסטיר, איינמאל א טאג איז דא א טענדער. ער האט נישט געהאט קיין געלט, נישט אויף קיין דרייווער נישט אויף א קאר, האט ער געדארפט די מיניבוס, און פונקט ווען ער איז אנגעקומען האט מען מודיע געווען אז די פאר טעג איז נישטא קיין מיניבוס, ס'איז נישטא קיין מיניבוס, זאגט ער רבונו של עולם מיר קומען צו פארן פון ארץ ישראל מיר אנקומען קיין קערעסטיר, און ער האט נישט קיין געלט אויף קיין דרייווער אויף א קאר האט ער נישט קיין געלט, וואס טו איך דא? שוין האט זיך דערמאנט אינמיטן אז ער איז הונגעריג אויך, ער דארף עפעס עסן. ער דארף עפעס עסן. איז דארט זאגט ער דארטן איז דא צוויי רעסטעראנטן. ס'איז דא א רעסטעראנט וואס הייסט חנה'לע דאס איז א פשוט'ע רעסטעראנט גיט פשוט'ע עסן. און ס'איז דא א רעסטעראנט וואס הייסט כרמל וואס דארטן גיט מען בעסערע עסן די בעסערע מענטשן עסן דארט. ער האט זיך געוואלט אביסל בארואיגן פון די גאנצע. אז ער קען נישט אריינפארן קיין קערעסטיר, ער האט זיך געוואלט בארואיגן, ער האט געוואלט גיין עסן די בעסערע, ווייל אויף דעם האט ער געהאט געלט, פאר דרייווער האט ער נישט געהאט קיין געלט, אבער אויף דעם, אויף די פאר פונט האט ער נאך געהאט, ער וויל דארטן אריינגיין צו כרמל עסן א בעסערע, א בעסערע מיטאג, און ער גייט אריין צו כרמל, האט ער געבעטן אז דארטן, ער זעט אז ס'איז דא א עולם דארטן, און מ'האט אים געפרעגט וויפיל מענטשן ביסטו, זאגט ער איין מענטש, פאר איין מענטש מאכט מען נישט אויף קיין טישל, נאר פיר מענטשן, ס'לוינט זיך זיי נישט, אוי אוי אוי. ער האט זיי געבענטשט מיט אלע ברכות, פארוואס ווילט עטס נישט עפענען קיין טישל, ער זאגט ער וויל ער וויל עסן ער וויל באצאלן, אונז ברויך מען נישט אויף איין מענטש. שוין ער איז ארויסגעגאנגען פון דארטן בבושת פנים און ער איז געגאנגען צו טאקע צו רעסטוראנט חנה'לע און האט זיך דארטן אוועקגעזעצט עסן, דארטן געווען נאך איין איד איז דארטן געווען, ער זעצט זיך אוועק עסן, קומט יענער איד צו אים, האט ער מיר פרעגט געווארן, אפשר ווייסטו, פרעגט ער אים, איינער וואס וויל פארן קיין קערעסטיר, פארוואס? ווייל איך האב א קאר, איך וויל פארן קיין קערעסטיר, אבער איך בין זייער מיד, איך האב מורא אנטשלאפן ווערן, איך מוז איינער מיט מיר. האט ער געזאגט, איך וויל פארן קערעסטיר, ער האט אים גענומען אהין און צוריק, נאך אינמיטן האט ער אים געגעבן צו שלאפן אין א האטעל אויכעט, די נאכט אינמיטן, ער האט אים צוריק געטראגן ביז שדה התעופה, ביז די פלי פלאץ, און ער האט אים צוריק געברענגט. האט ער געזען אז די כרמל האט אים נישט געוואלט ארייננעמען, האט אים אויסגעזען די שלעכסטע די ערגסטע מענטשן. פונקט פארקערט דאס איז פון דעם ארויסגעקומען פאר דיר א טובה, אזוי האסטו געטראפן א דרייווער ביז פאר בחינם, פאר בחינם אהין און צוריק, און דער ברייטער מענטש וואס האט אים אויסגעזען די ערגסטע זאך וואס שטערט אים דארטן צו פליען, פון אים איז ארויסגעקומען די דרייסיג טויזנט דאלער. אז א מענטש ווייסט נישט וואס דא דרייט זיך, אונז ווייסט מען נאר מאיץ הבטחון און מנוחת נפש הבוטח. און מסיים זיין מיט דעם מיט א ווארט, מען האלט דאך דא פאר חנוכה, אזוי טייטשט דער רבי ר' משה לייב סאסובער אז דאס איז די טייטש אין די גמרא, די גמרא זאגט מצות הדלקת נר חנוכה משתשקע החמה עד שתכלה רגל מן השוק, פרעגט ר' משה לייב סאסובער אז אין די גמרא נישטא קיין אזעלכע שיעורים עד שתכלה רגל מן השוק, דא עד חצות, עד ארבע שעות, עד עלות השחר, וואס הייסט דאס עד שתכלה רגל מן השוק, האט נישט געהערט קיין אזעלכע שיעורים, וואס הייסט אז. זאגט רבי משה לייב סאסובער און זאגט די מענטשן דו גייסט צינדן חנוכה לעכט, זאג איך מתבונן פארוואס צינדסטו חנוכה לעכט? אז ס'איז געווען דרייצן בחורים און זיי האבן געווינען אזוי שטייט אין מדרש וויפיל האבן וויפיל איז געווען אין די אנדערע זייט? 180 טויזנט ראשי גייסות, 180 טויזנט גענעראלן, מיליאנען זעלנערס, און זיי האבן געשריגן דארטן די יוונים, די 180 טויזנט ראשי גייסות האבן געשריגן כל מי שמזכיר שם שמים ידוקר בחרב, וועט זיך דערמאנען שם שמים ידוקר בחרב. האט יהודה המכבי געטאנצן מיטן חרב און געזאגט ואנחנו בשם ה' אלוקינו נזכיר, און האט געשאסן א קויל איז געפלויגן כ"ז אלף, 27 טויזנט, זיינע ברודערס אין די אנדערע זייטן אלץ איז געפלויגן כולם פגרים מתו, האסטו געזען אז דרייצן בחורים האבן געוואנען געווינען 180 טויזנט ראשי גייסות? שיין. פארוואס צינדסטו חנוכה לעכט? ווייל ס'איז געווען א לעכטל וואס האט געקענט ברענען נאר איין נאכט, שמן, עס איז געווען שמן אויף איין נאכט, און ס'האט געברענט וויפיל צייט? אכט טעג. זייער שיין, איז אפשר תכלה רגל מן השוק, אזוי אויב אזוי אפשר הערסט זיך אויף צו דרייען אזויפיל אין די גאסן אויף דיין השתדלות, זעסט דאך אז איך פיר די וועלט, זעסט דאך אז דרייצן בחורים קענען געווינען 180 טויזנט ראשי און קענסט זעסט אז איין לעכטל קען ברענען אכט טעג, איז אפשר תכלה רגל מן השוק, איך קען די, איך קען די, דארפסט מאכן השתדלות, דרייען דריידעלע, אבער רואיג. דער דריידעלע שטייט אויף איין פיס און ער דרייט זיך, ער דרייט זיך און טאנצט אזא קאדאטשקע, וויאזוי מאכט מען עס אויף איין פיס? אויף איין פיס וויאזוי מען קען טאנצן אזא קאדאטשקע? די עולם דא איינער קען טאנצן א קאדאטשקע אויף איין פיס? און ווי אזוי זאגט מען? זאגט דעם דריידעלע למדני כל התורה כולה על רגל אחת, וויאזוי טאנצט מען אויף איין פיס אזא קאדאטשקע אזוי מען דרייט זיך ארום אזוי פרייליך? ווייסט די תשובה, דער דריידעלע זאגט איך קען נישט מאריך זיין, כ'וועל דיר זאגן בקיצור, זאגט ער, איך קען נישט מאריך זיין, כ'וועל דיר זאגן בקיצור, אז איך קען טאקע נישט טאנצן. גיי גלייך מ'קען נישט נאר איינער האט מיר געדרייט ווען די כח ארבעט און ס'ענדיגט זיך דער כח פאלט ער טאקע. דאס איז די תשובה פאר אלע וואס דרייען אזוי על רגל אחת, ער ווייסט נישט ווי אזוי מאכט ער חתונה קינדער ווי אזוי אה קומט נישט אויס דעם חודש וויאזוי שטייט ער און צו די בחורים מיט זייער רגל אחת יעדער איינער איך ווייס ווי אזוי איך קען זיך האלטן אזוי על רגל אחת איך ווייס נישט ווי אזוי די תשובה איז מ'קען טאקע נישט. אבער טאמער איז וויסן איינער דרייט עס אלץ אין אויווען ס'נאך טאנצן קאדאטשקע פונקט די דריידעלע זעסט ער טאנצט ער טאנצט ער דרייט זיך ווען איז וויסן איינער דרייט עס אין אויווען עס לעבן מיטן אייבערשטן אשליך על השם יהבך ויכל כליך. השלך על השם יהבך ויכלכלך ווי האט געזאגט דער רבי ר' חאצקל קוזמיר, ער זאגט אז וואס טייטש השלך על השם יהבך? אלע ווייסן דאך די גמרא לאו יד רבנן מאי יהבך, נו וואס איז געווען ווען די האי טייער איז אריבער געגאנגען, יא, האט ער אים געזאגט שקול יהבך משדיע גמלאי, נעם דיין לאסט, דיין רענצל, און לייג עס אויף מיין גמל. זאגט ער שקול יהבך משדיע גמלאי, האבן זיי דעמאלטס פארשטאנען אז וואס טייטש יהבך דעם לאסט, ווען ס'איז דא א לאסט טוט אים וויי, ווארף עס ארויף אויפן אייבערשטן, ווארף עס, און וואס וועט זיין דעמאלטס? מי יכלכלך? בוש מ די מסדר, אזוי שטייט אין הייליגע גמרא. איז רב חצקל גזמירא איז מער נישט ווי מסביר די עברי טייטש אין די גמרא, ער זאגט אזוי, א מענטש שלעפט א שווערע רענצל, ס'איז אים שווער, ממש איך קען נישט, ער גיט עס א לאז אראפ פילט ער לייכטער, טא אזוי עס נעמען די לאסט, עס ארויפווארפן אויפן אייבערשטן ס'וועט ווערן לייכטער, ס'וועט ווערן לייכטער, גיב עס א ווארף ארויף ס'וועט ווערן לייכטער, און וזה לך אות, אז דו פילסט ס'איז דיר געווארן לייכטער דאס איז א סימן צו אמונה. ווייל די אמונה, די ריכטיגע אמונה מאכט די מענטשן לייכט, און דעמאלט זאגט די תורה צו ויכלכלך, וואס איז יכלכלך? יכלכלך שטייט צוויי מאל, צוויי כלים, יכלכלך, ס'איז געווארן איין כלי, איך האב א צווייטן כלי, זאגט די אייבערשטער, ווער נישט צוריק, יכלכלך, וואס וועט זיין ווען דו וועסט זיין בוטח בהשם אלוקיו, אשר שקל יעקב בעזרו סברו על השם אלוקיו, איז ער מסביר אז די אשרי גייט אויך אויפן סברו. אשרי צוויי מענטשן, איינער שקל יעקב בעזרו און דער צווייטער איינער ציוה על השם אלוקיו, ווארפט זיך ארויף אויפן אייבערשטן, ממילא ווערט אים רואיג און לייכט. און דאס איז דער פשט וואס דא שטייט, זאגט דער אברבנאל, וילן שם בלילה ההוא. תורה דערציילט זיי וויסן, יעקב אבינו האט זיך געלייגט שלאפן, רואיג און פרייליך, האט געמאכט, געמאכט די השתדלות, דורן, תפילה נאך, און יעצט איז ער רואיג, אינגאנצן רואיג. און שטייט ביי יונה שטייט ווען ס'איז געווען די סער גדול אין ים און די די אונייה האט זיך געגאנגען צוברעכן און ווייסט דאך שטייט דארטן ויראו המלאכים מלאכים מ ל ח ויראו המלאכים ויזעקו איש אל אלוקיו אל אלוהיו גייט אריין צו זיין געטשקע ויתלו את הכלים אשר בנו על הים מאכן לייכטער שטייט דארט אין פסוק ויונה ירד אל ירכתי הספינה וישכב וירדם. וואס דערציילט ער דא? וואס דערציילט דא דער פסוק? וואס דארף דער פסוק דערציילן? וישכב וירדם? וואס דארף עס דער פסוק דערציילן? א', און ב', ווי אזוי צו לייגסט זיך שלאפן יונה? ס'איז אזא מצב, סכנת נפשות, ער לייגט זיך שלאפן, וואס? דא זאגט דיר דער פסוק, יונה, דו זאגסט נישט סכנת אהין, סכנת אהין, דא אייבערשטער, מ'קען עפעס מאכן השתדלות? יא? מאך השתדלות, נישטא, וישכב וירדם, רואיג, פונקט ווי וירדם שם בלילה ההוא, יעקב אבינו. לייגט זיך שלאפן, רואיג. דארף מאכן השתדלות, ס'איז דא וואס צו מאכן השתדלות, א שטייגער וועט עס בעסער פארשטיין, ס'איז געווען אנהייב תש ווען ס'האט זיך אנגעהויבן די מלחמה, איז דעמאלטס די דייטשן האבן געוואלט אייננעמען ווארשע פון פוילן, אייננעמען ווארשע, איז וואס איז געווען, זיי האבן באמבארדירט דארטן, מ'האט געווארפן דארטן פליגערס, א flight האט מען געווארפן אויף די בנינים. אזוי געפלויגן אש וגופרית מן השמים ס'האט צוזעצט בנינים על כל יושביו, צוזעצט אלע, סכנות נפשות, וואס האט די עולם געטוהן? אראפגיין אין קעלער אין מקלט, אראפגיין אין מקלט, אבער די בראך איז געווען אין מקלט איז אויך געווען סכנות נפשות, פארוואס? ווייל ווייל די בנין איז דאך געפאלן, מ'איז געווען אין מקלט, האסט נישט געקענט ארויסגיין, ס'איז נישט געווען ווי צו ארויסגיין, מ'איז ארויסגעגאנגען פון הונגער. אויסגיין פון הונגער. דער בריסקער רב איז דעמאלטס בודק געווען די מצב ביי זיך אין בנין, זאגט ער ממש עס איז ביידע די זעלבע צדדים, די סכנה איז אונטן פונקט ווי אויבן און מקלט איז נישט בעסער ווייל ווייל האט דער בריסקער רב געזאגט ער בלייבט אויבן, ער איז געבליבן שלאפן אויבן. און זיי ברענגען דארטן אז דער בריסקער רב האט זיך אין די טעג געלייגט שלאפן מיט אזא פרייליכקייט רואיגקייט כאילו לא היה, ווען ער איז געווען פארציטערט יעדע מינוט קען ער פליען א פליגער, יעדע מינוט קען זיין ס'איז די לעצטע מינוט, און ער איז געווען רואיג. האט מען געפרעגט וואס איז אזוי רואיג? זאגט דוד המלך, זאגט מען זאל דוד ווארט נאר אבשלום און אבשלום האט אים געוואלט הרג'נען, וואס שטייט אני שכבתי וישנו, רואיג, כצאתי כהשם יזכרני, איך האב בטחון ווייל השם יזכרני, איך האב אייבערשטער. האט מען אים געפרעגט דער בריסקער רב, ביסט דאך אזא מחמיר, איז דאך ידוע אז דער בריסקער רב האט זיך געהאט חומרות על גבי חומרות, און דער קרישמע ליינסטו, דו פיקח נפש, ווי ביסטו אזוי רואיג, מען דארף דאך חומרות אויף חומרות. זאגט ער, מיינע חומרות איז נישט ווייל איך האב מורא פון די סכנה, איך האב מורא ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן זיך דערווייטערן פון א סכנה, און איך האב מורא שטענדיג צו איך האב נישט יוצא געווען השתדלות. אבער דא אז איך האב איבערגעקוקט אז אויבן און אונטן איז די זעלבע און מען קלאפט און אויבן און די השתדלות האב איך יוצא געווען בין איך רואיג אינגאנצן. איי מורא פון שטארבן? אני שכבתי וישן, איך האב נישט מורא פון דעם. פון דעם באמבארדירן האב איך נישט מורא. ער האט נאר מורא געהאט צו ער האט גענוג געמאכט השתדלות, פארשטייסט? ממש ווי אונזערע קעפ, נאר אביסל אנדערש. אזוי דער מענטש איז זיך מחזק מיטן בורא עולם. נישט חתונה מיט מורא עולם, ווי זאגט די דברי ישראל, ואת אמרת היטב היטב עמך, זאגט ער א מענטש אין יעדן ערגסטע מצב, אבער זאגט היטב, דא איז באהאלטן גוטס, כל דעביד רחמנא לטב עביד, זאגט ער מיט דעם היטב עמך, מיט דעם איז ער מהפך דעם רע לטוב, מיט דעם דאס זאגן, ואת אמרת היטב, דאס איז די כפל הלשון, מיט דעם וואס דו זאגסט היטב, מיט דעם מאכסטו היטב עמך, מיט דעם. מיט דעם מאכט ער אז היטב עמך. אזוי אין יעדן זאך רבותי. אין טייטש דער שבט מוסר, און דא א ספר איינער העדה אויף משלי, זאגט דארטן דער שבט מוסר אז שטייט גדול הנהנה מיגיע כפו יותר מירא שמים. זאגט די גמרא פון ווי לערנט מען עס ארויס? ער לערנט ווי ווי לערנט מען עס ארויס? ווייל ביי ירא שמים שטייט אשרי איש ירא את השם, און און ביי נהנה מיגיע כפו שטייט יגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך, ביי ירא שמים שטייט נאר אשרי איש ירא את השם, און ביי נהנה ביי יגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך, קומט אויס אז נהנה מיגיע כפו איז מער פון א ירא שמים. פרעגט די שבט מוסר, אבער פארוואס שטייט נהנה מיגיע כפו? וואס איז נהנה? דארף שטיין נאר אוכל מיגיע כפיו, וואס איז די ווארט נהנה? אין פסוק שטייט יגיע כפיך כי תאכל, ווי קומט דא אריין נהנה? וואס איז דאס נהנה? זאגט די שבט מוסר, נהנה איז די טייטש אז דער מענטש האט הנאה, נישט ער וויינט, גיב א קוק געדארפט ארבעטן, גיב א קוק, און וויינט און קלאגט, נאר פארקערט ער נהנה, ער ווייסט דער רבונו של עולם האט אים אזוי צוגעשטעלט, אזוי ווי די בעסטע, דאס איז די בעסטע זאך, און ער נהנה פון די ארבעט, ער ווייסט דאס איז די בעסטע מצב, דער רבונו של עולם האט צוגעשטעלט דאס, מען לייגט צו שעה'ן, מען נעמט אראפ שעה'ן, ער ווייסט, ער האט נישט וואס צו קלאגן און וויינען, ער ווייסט, דער איז יותר מירא שמים, נישט דער וואס ארבעט איז יותר מירא שמים, הנהנה מיגיע כפיו. יא, וישלח שטייט די וואך וילן בשני שטייט וילן שם בלילה ההיא, יעקב אבינו, ויקח מן הבור בידו מנחה לעשו אחיו, וילן שם בלילה ההיא, ויקח מן הבור בידו מנחה לעשו אחיו. שוין מבינים וואס שטייט דא וילן שם בלילה ההיא, וואס דערציילט דא די תורה אז ער האט גענעכטיגט דארטן, וואס וואס איז דאס נוגע דא? וילן שם בלילה ההיא האט גענעכטיגט איינמאל איינס, עס גייט אריבער אכט פסוקים און חזר'ט איבער די תורה נאכאמאל, ותעבור המנחה על פניו וילן בלילה ההיא במחנה. וואס דארף די תורה דאס דערציילן? לן, וואס איז וואס איז דארט גענעכטיגט? זאגט די אברבנאל, רבינו אברבנאל, הראשונים, ער זאגט אז די תורה זאגט, עשו, ס'איז דא געשטאנען א עשו מיט ארבע מאות איש עמו וויל אים הרג'נען, וילן שם בלילה ההיא, יעקב אבינו איז רואיג, ער האט זיך געלייגט שלאפן. רואיג, ער האט נישט מורא. אמונה בטחון, וואס הייסט בטחון? וילן שם בלילה ההיא, ער האט זיך געלייגט. זיך געלייגט. זאגט דער אברבנאל, להודיע בטחונו של יעקב, שלא ברח, ושלא נאסף אל עיר סוגרת ומסוגרת, כי בהיותו בוטח באלוקיו, לן שם בלילה ההיא, בהיות עשו קרוב אליו ולא ירא ממנו. ער איז געווען רואיג. איינער קען אנטשלאפן ווערן, עס שטייט דא ארבע מאות איש, ער איז געשלאפן רואיג. עס שטייט אין חובת הלבבות, מהות הבטחון און מנוחת נפש הבוטח, ער איז רואיג, דער בוטח איז רואיג, ושיהיה ליבו סמוך, ער פארלאזט זיך, די הארץ זיינע פארלאזט, על מי שבטח עליו, שיעשה הטוב והנכון לו בענין אשר יבטח עליו, דערפאר איז ער רואיג, ער איז א רואיגער מענטש, אין יעדן מצב איז ער רואיג, ווי זאגט רבי חאצקל לעווינשטיין, ער זאגט אז, וואס איז א נפקא מינה פון איינער וואס האט בטחון און איינער וואס האט נישט בטחון, ביידע מאכן דאך השתדלות, דער איז א רואיגער און ער איז א צוחישטער. ער איז א רואיגער, ער ווייסט, די אייבערשטער טוט אלעס, האט אמונה ובטחון, אז דו הייסט מאכן השתדלות, מאך איך השתדלות, אויף יעדע ענין, צו פרנסה, צו שידוכים, צו חובות, וואס איז, מאך השתדלות, מאך השתדלות, ער ווייסט דאך איך טו דאך סייווי גארנישט.